Алан къыралны адамлары джерчилик, малчылыкъ бла кюреше, зауукъ эте джашагъандыла. Джигер, джигит миллетибиз кёп къыйынлыкъ сынагъанды. Алай болса да, не къыйын заманда да хомукъ болмагъанды. Орта Азия бла Къазахстанны къум тюзлеринде да баш иймей, тыш джуртда да кесини джигер, кючлю болгъанын кёргюзгенди. Тюзлюк келип, Къарачай ата-бабаларыны джерине къайтып, кеслери къоллары бла ишлеген къалаларына баш ийип, джашау къурап келедиле. Къарачайны татлы, берекетли хантлары кёпдюле. Къарачай миллет кёп къыйынлыкъ кёргенди. Ата джурт къазауат, кёчгюнчюлюк. Сёз ючюн, 14 джылны тыш джуртда джашагъан халкъыбыз баш иймей, анда да ишленмеклиги болгъанын, кесини тирилигин, джигерлигин да кёргюзюп къайтханды. Джамбаланы Борис ма мындан кёчген заманда ма бу аякъны алып кёчгенди. Анда 14 джылдан сора къайтып келип, ма бюгюн ма бу аякъ аланы юйлеринде керти сыйлы сауутча асыралады. Бюгюн миллетибизни ашхы адетлерин айтхан заманда, аны саулай дуниягъа да белгили татыулу керти татлы хантларын айтыргъа тыйыншлыды. Аланы ичинде сохта, джёрме, айран, гардош хычын, эт хычын. Кёп болмай Къарачайны тарихине кирирча иш болду. Белгили спортчу, джамагъат ишлеге тири къошулгъан, миллетине халал къуллукъ этген Ёзденлени Марат Черкесск шахарда къарачай хантланы белгили этиу бла байламлы мероприятие бардырды. Алайды да, халкъыбызны бурундан келген хантларыны бири бышлакъ биширгенди. 136 килограммдан артыкъ бышлакъ биширгенни, къалай этилгенин кёргюзюп, Гиннесни рекордла китабына тюшюрюр иннетде кючлерин, къарыуларын салып, уллу сауутда биширдиле. Джангы сыгъылгъан, башы алынмагъан бышлакъдан этилген бышлакъ биширген созулуп, къарагъан джамагъатха бек сейир кёрюндю. Бышлакъ биширгенни айран этди, Ёзденлени Мурат къарнашыбыз этди. 136 килограмм бла 100 грамм чыкъды. Аны да тюнене алайда келгенлеге барысына да ашатып, Мурат, андан къалгъанын да госпитальгъа элтип, и Очаг добрагъа да элтип берип, ала чачдыла. Бек татлы бышлакъ биширген этгенле, аллай бышлакъ биширген мен энтда ашамагъанма. Экинчи кюн гардош хычынланы этиу башланды. Гиннесни рекордла китабына тюшер ючюн 500 гардош хычын биширирге керек эди. Белгилисича, Къарачайда къуру хычынны алып айтсакъ, аны талай тюрлюсю барды. Бу джол джауда бишген гардош хычынланы этип кёргюздюле. Быллай зат бюгюннге дери болмагъан амалтын Къарачайны бурундан келген хантларыны бирине керти юлюш къошхан адамла бек джарыкълы болдула. 1500 хычынны этип тиздиле. Аны Джамбаланы Азамат кеси биширди. Ол джаш адам болса да, миллетини сюйген хантын биширирге джюрек джылыуун салып, арыгъанын да ангыламай этген эди. Джауда бишген ариу хычынланы тыйыншлы джерлеге тапдырыу бу фестивальны къурагъан Маратны баш мураты эди. Алайды да, татымлы хычынла къарыусуз джашагъанлагъа, социал учреждениялагъа, больницалагъа берилдиле. 9 сагъатда старт бергенем. 9 сагъатдан бери юсюне серип, солуманлай эте турады хычынланы. Быллай рекорд, дуния рекорд энтда болмагъанды къарачай хычын деп. Ол себепден 500 этсе да рекорд уже. Ну, бизни муратыбыз 2000 этерге эди. Аллах буюрса, 2000 хычын этерге деп, аллай муратыбыз барды. Аллах айтса, муратыбызгъа джетербиз. Не, Аллах, къайры чачарыкъсыз энди? Хычынланы хазырласакъ, госпитальгъа элтирикбиз, «Очаг добра» деп неме барды, благотворительный фонд, ары элтирикбиз. И башха немелеге, «Забота» зат деп, ол сабийле тургъан джерлеге элтип, алагъа чачарыкъбыз, алагъа ашатырыкъбыз. Сууабы да болурча. Мен бундан хырын бошаргъа излемейме, барып турса излейме, миллетибизни ненча шукуру бар эсе, барысын да чыгъаргъа излейме, барысын да рекорд этерге излейме. Саулай дуниягъа быллай къарачай миллет барды, миллетибизни да ма быллай затлары барла деп. Атны этгенме эки кере, сагъатлай энтда тогъуз атчыгъа берикбиз сертификатла. Андан сора къойну этгенбиз. Сагъатлай къарачай малны къарачай деп да сойгъан деп, аллай рекорд этерге муратым барды. Кёп зат, шукурларын да, хар несин да кёргюзтюп баргъа излейме саулай дуниягъа къарачай миллетибизни. Аллах айтса, хар не да Аллахны буйругъу бла таб иги бара турады, кесим излегенча болмады. Коронавирус амалтын, ол да Аллахны бир немеси эди да, бир буйругъу. Ол себепден къалай алай болгъан эсе да, алхамдулиллах, къууанып турабыз бюгюнлюкде ма былай бара тургъан хар затыбызгъа да. Мындан ары да къарачай миллетибизни не иги заты бар эсе, миллетибизни иги джаны бла саулай дуниягъа чыгъар муратым барды. Аллах айтса, Аллах буюрса, аны барысын этерикбиз. Быллай рекорд фестиваль былтыр да болгъан эди. Ол да Ёзденлени Маратны башчылыгъы бла мийик халда ётген эди. Ата джуртубузну сейирлик джери Гумбашына кёп адам келген эди. Аланы арасында бизни халкъыбызны, Россияны, дунияны да чемпионлары, къарт да, джаш да эришиулеге къараргъа келгендиле. Былайда къурау ишлени бардыргъан, дунияны чемпиону, талай тюрлю спортдан уллу джетишимлеге джетген Ёзденлени Маратды. Быллай рекорд фестиваль Эресейде тау ауушда биринчи кере бола эди. Туугъан элимде уллу къууанч барады. Эй, бюгюннгю кюн бла, джашлыкъ, сизни алгъышлай. Былайда сау кюнню баргъан эришиулеге къараргъа эмда рекордланы джазаргъа Москва шахардан къонакъла келген эдиле. Аланы ичинде рекорд китапны баш редактору, Россиягъа атлары белгили актёрла, джигитле да бар эдиле. Аны тышында республиканы правительствосундан, министерстволарындан да кёп адамла келип, бу ашхы ишни уллу магъанасы болгъаныны юсюнден айтдыла. Аланы ичинде бу ишге уллу къыйынын къошхан Чеккуланы Хызыр да бар эди. Фестивальда миллетибизни бурун заманлада юслерине кийген ариу чепкенлерин бу сагъатда тикген уста къоллу къызыбыз Хапчаланы Зарема талай тюрлю чепкенлерин келтирип, кёрмюч этди. Андан сора къарачай бычакъланы этген уста джашны кёрмючю да болду. Байрамгъа келгенле бары да бир ауаздан бу фестиваль миллетибизни ариу адетлерин ачыкълагъаныны юсюнден айтдыла. Сёзсюз да, эртдеден бери да, бурундан бери да къарачай миллетибиз гёжеплери бла, кючлю джашлары бла атын айтдырып тургъанды. Къайсы заманда да миллетибизни пелиуанлары болгъанла. Джыгъышханда болсун, тутушханда болсун, ауурлукъ кётюргенде болсун, чалкъыда болсун, хар джерде да, не тюрлю урунууда да биринчи орунла да алып, атларын айтып, миллетлерин айтдырып тургъандыла. Бюгюн да кеси ичибизде, миллетибизде пелиуанла да бардыла, гёжепле да бардыла. Аланы киши танымагъаны себепли, быллай чурумла этип, аланы атларын айтдырып, миллетге белгили этип, джаш адамланы араларында алагъа ошаргъа излеп, алача болургъа деп бир хапар чыгъарып, аланы белгили этерге деп этилген бу джумушха бек къууанабыз. Муну этген адамладан да Аллаху Таала кеси разы болсун. Бек сау болсунла. Аллах ишлерин онгуна айландырсын. Бу ишге къуру да игиси бла къарарчады, аны башха тюрлю къарарча тюлдю мунга. Бу бек керек затды бизни республикагъа. Миллетибизге да, республикабызгъа да, ма былай мийик, неме, мара башына чыгъып, эм мийик рекордла салабыз дейле дуния башында. Ол спортубузну да, джаш тёлюбюзню да, къартыбызны да бирликдирген ишди. Ол къуру да аллына элтирикди миллетни. Аллай затла кёбюрек болсала, анга кёре иги боллукъ эди. Дунияны башында айран, суусун хантланы ичинде эм иги, эм сыйлыгъа саналады. Татыуу иги болгъаны бла бирге, ол кёп тюрлю аурууладан да бакъгъанды. Бизни миллетни къарачай тукъумлу атлары, къарачай тукъумлу къойлары, къарачай айраны да барды. Ким да билгенден, айран биринчи бизни миллетде этилгенди. Ол бизни миллет сыйлы ашыбызды. Ол затланы эсге ала, халкъыбызны ашхы адетлери тас болмазча, унутулмаз ючюн быллай байрамла бек керекдиле. Гум башында, ариу табигъатда 800 литр айранны уютуп, рекорд китапха кирген уланыбыз Элбайланы Альбертди. Халкъыбызны ашхы шартлары унутулмаз ючюн, иги адетлери сакъланыр ючюн бу халлы фестивальны магъанасы бек уллуду. Миллетибиз бурундан да джерчилик, малчылыкъ бла кюреше келгенди. Къарачай тукъумлу къойла дуния башында эм татлы этге саналады. Бу джыйылыуда эм дженгил къой союп, юлюшле этдиле. 7 минутну ичине ол ишни толтургъан джашыбыз Знаменкадан Къалабекланы Исмайылды. Ол атасыны ызы бла барып, бу ишни бек сюеди. Ол кеси айтханнга кёре, биринчи къойну 12 джылында сойгъанды. 7 минут 3 секунды. Объявляю официально зафиксированным. Бу фестивальны къурагъан Маратны кертиси бла да миллетине джан аурутханына ишеч джокъду. Биринчиси, къарачай хантланы дуния башына белгили этиудю. Экинчиси, сууаплыкъ ишни кенг джайыуду. Ючюнчюсю да, ёсюп келген джаш тёлюге юлгю кёргюзюудю. Къарачайны хантлары мындан ары да атлары махтау бла айтылсынла, къарачай арбазлада, юйдегиледе тойла, оюнла тохтаусуз барсынла, ма быллай аякъладан ичип, къартларыбыз айтхан алгъышла ала бары да къабыл болсунла.